Saya hingga detik itu masih belajar ikhya. Saya itu punya ikhya entah berapa sampai lali. Sinaune khatam pembiro nganti lali. Saya akhir-akhir ini semenjak gak melarat teman-teman niku punya kitab pegangan itu minimal 3. Saya itu punya ikhya itu yang dulu saya pakai pelajaran sampai rusak. Terus saya beli lagi cetakan DKI Darul Kutub Ilmiah. Kemarin itu ada edisi ikhya yang komentatornya itu para habaib. Termasuk Sayyid Abdul Al-Haddad, Rotibul Haddad itu yang ngarang nopo Rotibul. Jadi saya itu punya ihya itu yang disarai wong alim non sayyid. Sing disarai alim sayyid sampai sing disarai aktivis. Ngono kuwi bedane akeh. Saking seneng saya sama Imam Ghazali sampai wah kalau sampai serak kebayang. Mesti sampean mikir ada dua mereka rugi barang entek cara waktu ini sampean. Nah ini bukan saya sombong ndak, biar sampean sadar kalau sudah merasa ulama itu harus tanggung jawab di depan Allah. Dan daripada saya berpikir sendiri itu saya tidak yakin benar, saya ikut berpikir ala Imam Sinten Ghazali. Makanya dulu bapak saya itu ngijazah saya begini. Pak, kowe nak Fatihah kok niate mamang. Ya Allah saya baca Fatihah, saya punya niat kayak niatnya Syekh Abdul Qadir Jilani. Saya baca Fatihah punya niat kayak niatnya Imam Ghazali. Ternyata Imam Ghazali itu juga meriang ngadepi pangeran. Ya Allah saya Fatihah ini punya niat kayak niatnya Nabi Muhammad. Wah, itu orang. Jadi itu betul. Saya ini suka tua sadar. Ternyata istihad dewe yo berat. Ini bener Mbah Khalil Bangkalan. Dia ini sangane PD dibeli meriang. Nah, karena orang mati. Ini cerita nyata. Mbah Khalil orang mati. Misalnya coba nak 20 tahun lagi SD sering mati misalnya. Coba mati dulu kan kuatir mati ayo keselen toh kaya. Ya iya to, 30 tahun tes 10 tahun wis gentenan. Saya kan tak zian nili anake sunat. Coba nak mati lho mestilah. Lah iya lho ora tau dimati. Itu 10 tahun 20 tahun tak amin rutene ra napa? Engko nek umur tidak 70 ini kan koncoku karek tir. Terus cerita putune, karek aku tok cung, karek mbah tok liyane wis do napa? Mati. Jadi Mbah Khalil Bangkalan itu ana murid-muridnya mati. Saleh Mustafa mati, gak Robino Fatin kan keselen tuh. Jadi tajian. Ya mesti aku kesusu yo. Pokoknya nak takoki pangeran, takoki malaikat mungkar nakir muni rombongane Mbah Khalil, kira tak jawab. Gitu. Mergo dhekne mau nalkin marab buka manabiuka wa madinuka. Kesuwen yo jadi. Daripada kesuwen itu wis pokoke kandhani yo nak takoki mungkar nakir kira rombongane Mbah Khalil. Kok misalnya nggone Fatin, ya sing Mbah Khalil. Ya sing soibul kan mangkel kan. Iya karepe Mbah Khalil diundang tenan-tenan. Ya mau ngono tok. Nah ternyata suatu saat kan kon jawab ketua rombongan tuh. Pikirane wong akeh yo kejawab Mbah Khalil tuh. Ternyata Mbah Khalil pas rumah ketemu kancane nek kanca kan gak wani guyon, Den. Jenengan kok pede, jenengan wani sangat bukan. Ya aku lah kan tadi ketua rombongan atau jawab Nabi Muhammad. Aku lah kan tadi apa? Ketua rombongan. Ya, nak muka nangkir kan sini Muhammad meriang dah. Mungkala Abdul, kalah napa? Nah, itu disebut yaumana tukula unasim di imamihim. Jadi wong kabeh sampeyan dipanggil lu nganggo ketua rombongan. Kowe ora iso mesti ketua ora iso abot. Ora level ora napa. Mulane wong kon maca selawat maksudnya ben tetep dhewe ketua rombongan. Muga selawatan dinapa Nabi dadi ana daftare. Ana napa? Sekali rasi tombo kan gak ada daftar. Mulane suatu saat itu ono wong lomo, ini kisah nyata. Ada seorang, dan ini pas butuh ya, bukan bisnis. Saya ulang lagi, ini pas butuh, tidak. Ada seorang syarifah, masih cucunya Nabi, dia itu kelaparan. Dia kelaparan, walhasil dia itu minta sama seseorang. Ya bulan saya minta uang, saya ini sudah 3 hari tidak makan. Memang benar-benar dia kelaparan. Si Fulan tadi menjawab, apa bukti bahwa Anda cucu Nabi? Kebetulan Syarifah ini lupa silsilah nasabnya. Ya saya tidak punya bukti, terus nggak dikasih. Orang ini terus, untungnya orang ini setengah kiai masih diingatkan Nabi. Suatu saat dia terus ngipi, diororo mahsar. Orang sibuk kayak apa, diororo mahsar. Terus dia ketemu sama Nabi. Ya Rasulullah, semua orang itu bingung, minta syafaat engkau. Saya ini umatmu. Nabi jawab, apa buktinya? Dia bangun golek mergo. Bukan Nabi ya tanya, apa buktinya? Ini masih mendingan diperingatkan. Wah, apa kapok tenan den bodoh. Nanti kita kira ono buktine lho, sak santriku. Kudu golek bukti Gusti. Kan saya kan enggak mengeluarkan sertifikat.
Jadi kalau sujud Anda tidak diterima, artinya ra ditulis ning notaris Tuhan, paham nggih? Mulane syarat ibadah ditampa ana kira mangka tidin ya'lamu nama tab alun. Kudu nganti ditulis. Jadi syarat ibadah ditampa kudu nganti ditulis. Untuk sampai tulisannya sampean bulet-buletan setip-setipan. Lho nggih ngamal wong ngeten misale sampean saiki salat ikhlas. Bariku kecampuran riya mbek malaikat dibuset. Bar sedekah bariku undat-undat dibuset meneh. Bariku bar sedekah pamer dibuset meneh. Mulane disebut Quran la tubilu sadaqatikum bil manni wal adha. Iya ana catetane tapi catetan dihapus busok dicorek. Lah sampean lapurane ku endi catetanmu? Paham? Makanya pangeran sering ngendikan wala tubilu amalakum. Ibadah kok coba batal loh. Misale sedekah batale bil manni wal adha. Begitu juga mulang, itu batale orang muda-muda. Mulanya termasuk sirine kena apa kalau ulama ra seneng diswani, ra seneng kenal. Ra kenal karena ra muda-muda. Jadi kabeh ulama distrik. Yang saya tiru dalam hal ini Sufyan Ats-Tsauri. Sufyan Ats-Tsauri itu ulama yang enggak mau kenal santrinya. Mulang ning titik tapi syaratnya suatu saat dia kecemplung sumur. Pengiran yo lucu, ulama gede kok kecemplung apa. Oh, dan pengiran duwe seni. Pulau ya separuh ada di Imam Sufyan Ats-Tsauri, tapi mungkin sampai 2/3%. Dan arah kenal kan gak kepen udah kenal orang, udah piye. Gimana sih kenal kalau saya elek-elek itu kenal gak Mustafa itu kadung takdir, napa? Ayo bareng kecemplung sumur itu didelok wong akeh sik kayak pengumuman ngene kan sumur ning Arab itu ning teng Irak ya bae. Sufyan Ats-Tsauri ini guru Imam Malik termasuk tiang top. Imam Syafi'i di murid Imam Malik. Imam Malik punya guru Imam Malik. Imam Malik punya guru di atasnya lagi. Termasuk sinten Sufyan Ats-Tsauri. Itu populer sekali. Dan ini delok wong akeh. Dia itu lama terkenal. Enggak ada hadis Bukhari Muslim yang tidak menyebut sinten Sufyan Ats-Tsauri. Niku cek ngumumno. Apa di antara kalian tuh mau nolong saya semua? Iya ya Imam. Tapi hal minkum mayasmaul hadis. Apa di antara kalian pernah ngaji saya? Semuanya pernah. Kalau begitu saya tidak mau. Berkau khawatir tak situ aku jadi opai dia mulang nopo. Modal kalian dulu. Boleh wong kira tahu gaji dia kakelan. Berkau sak kawasan gue tahu gaji. Saudara sore melarat ra karuan. Wah, lu wangelan, akhirnya ono sing mulo wayu golek liya desa ku wangelan. Kowe tahu kenapa sobat boten ayo beneran. Mbak Sofyan, wah kalau biasa ora tau kasih ini kan ora kenal. Berarti kan wong krono boyo krono pangeran ora kenal jenengan. Yo terus gelem. Tapi cara semana sampe dia urip takut. Tapi sing golek tapi. Cara semana Ats-Tsauri dia urip tanya. Tapi sing golek roti sing niku satu jeneng. Odo wae. Ya tapi kamu udah saya itu di suarco itu bang. Tapi sebenarnya ketemu tetap tak takon. Lah Sufyan Ats-Tsauri dalam mazhab ini itu diikuti Imam Ghazali dalam kitab Minhajul Abidin. Yes, dalam kitab apa? Imam Ghazali itu mazhabnya Syafi'i, tapi dalam masalah murid dia mengikuti Sufyan Ats-Tsauri. Dan itu yang saya tiru. Cuma aku ya tepaan ono sing kenal Mustafa barang itu paksa. Ora dikongkon moro-moro. Iku senasem padahal ora karepku. Piye karep beda iki. Sufyan Ats-Tsauri itu diikuti Imam Ghazali. Makanya di Minhajul Abidin itu Imam Ghazali menerangkan, jika Anda punya penyakit hasad sama orang mukmin karena kamu vonis medit atau kamu vonis apa, maka kuncinya satu, kamu jangan kenal. Misalnya kita Pak D, Pak Lek konco, kowe nganti ngukumi medit karena apa? Karena kenal. Sampean tahu uangnya situ 1 miliar, tapi ngekek gue mau 5.000. Sampean tahu dia punya mobil 3 nyileh ora oleh. Kamu kenal karena kamu tomak. Karena kenal kamu tomak. Kalau tomak terus punya kriteria, nak gangge duwe akeh barani medhit, gak jadi mobil barani medhit, ketemu rata kok barani angkuh. Padahal mungkin di Jakarta, di Surabaya, di Medan banyak orang lebih angkuh, lebih medhit. Tapi karena kamu tidak kenal, tidak pernah menvonis kan? Karena tidak kenal. Makanya Sufyan Ats-Tsauri ketika dia tanya, kenapa Anda, kata Nabi kan orang disuruh banyak kenal orang, tapi engkau kok kebalikannya. Ya mereka kenal terus kecewa, nak ditektir kenal ya Allah. Jadi kalau sampai ini tektir, nak tektir lah, nak maksudnya tektir kenal ini oleh. Makanya saya itu tidak mau, meskipun kalau kiai populer mau organisasi, nah di organisasi orang hisape, berpaham gitu. Tapi nak tektir kan, mana hisap pangeran. Sing pulau pengen kenal Mustafa di sini tentu gusti. Karena kan nggak lewat organisasi.
Makanya saya punya teori. Ini misalnya gelas, saya sering ditanya sama kiai-kiai di Rembang. Gus, kenapa Anda jarang silaturahmi buat nanti tindak? Juga gak senang ono tamu. Gelas tuh kalau rawan bentetan, ya jangan jejer. Karena rawan bentetan. Sama seperti kita sebagai kiai, mungkin punya istiadat yang beda dengan kiai lain. Itu kalau sering ketemu malah rawan geser. Tapi kalau tidak pernah ketemu kan ya sudah. Lana amaluna walakum amal. Ya sudah. Makanya ini siri saya kenapa sama lu tuh banyak loh santri-santri sarang yang dulu ngaji saya itu kalau kolnya bapak itu minta undang sampai nangis. Lagi legus kole bazuber kol sarang dengan undang kole apa jenengan kok jenengan nanti enggak. Kak susah teko. Bukan apa. Saya ini merasa ada siapa-siapa. Itu sampai nangis semua suara saya tuh. Bu kalau nak kole apa jenengan juga kak. Itu sampai orang setengah kali. Acaranya bareng noni Rembang, buatan jualan, Gus mampir. Bukan apa, ini sebetulnya ilmu ya. Ini memang kalau kita terlalu kenal, mungkin banyak target. Ngaku murid kok gitu-gitu saja ruwet. Jadi kita juga punya trauma sama orang yang kuper, yang ragilem kenalan. Tapi juga punya trauma sama wong yang kenal terus diorganisasi. Terus ngasih lo duit jadi pundi-pundi uang itu juga saya khawatir. Kira aku udah nataku, tapi sama tak didono. Biar kejanggalan sampean pada saya itu terjawab. Tak pikir sampean udah khusus nugan. Nah aku di alasan itu. Tapi kan tetap era paham. Hanya nggak tahu mulang, nggak tahu sinau. Itu supaya rasuri wes kapan kecemplung seumur. Agar bang penulung cek. Hal minkum mayas maul hadis amin. Apa di antara kalian pernah ada yang ngaji hadis sama saya? Ya siapa? Kuluna pernah. Kita semua Idan saya ada butuh. Mau tenang ditulung. Wah akhirnya mau tuh. Kuliah ngomong sih orang kenal akhirnya gelem. Mereka ora tahu ngaji deh. Tetapi cara mengenai sebenarnya tak tahu nang suara. Tapi sing golek tetep santrine. Iya, kira-kira jape dek ku piye. Paling ngene cangkem murah. Tapi terserah kau. Ya kan, ya kan gak mungkin apa pas warga bukan. Kan di luar ulama-ulama ngoten. Lah apa kesulukan nopo ulama, lah apa kesulukan nopo. Ketotalan duwe rapat di duwe. Paling cocokan ngoten iki. Itu Imam Ghazali ngikuti itu. Karena Imam Ghazali sadar, di era beliau, Imam Ghazali lahir tahun 400 saja. Kapudutnya 505 Hijriah. Ya, kalau balen lagi. Imam Ghazali lahirnya tahun 550, kapudutnya 505. Itu era-era orang-orang hebat. Itu sono berhenti. Imam Ghazali pernah jadi rektor Nizamiyah. Itu diangkat oleh presiden namanya Nizamul Mulk. Itu sudah banyak yang berhenti karena kumpul orang dia difasilitasi namanya rektor. Di Baghdad itu dulu sudah masih. Dia akhirnya minggat, gowo timbar tok bom jahit, minggat ning Allah. Ya dia kalau ditanya, jenengan mulang ku ana manfaate akeh. Jabe dene ya tapi mandorote akeh, wong hasud wong drengki. Tapi jenengan kan manfaat. Nek aku ngerasa manfaat malah ra manfaat mergo ilmuku pangeran. Aku nak ngerasa manfaat malah gak manfaat. Pokoke sing ngandani dibantah. Mungkin wis kenal pangeran wis dikandani. Akhirnya sing takok atir takok. Lah kok dibeto tiba. Mergo mingate mau tiba betul jahit. Betul jahit lho, gem. Mane kula tentang kula sing ono ya gem niku tak kok Imam Ghazali. Kula nganti sakniki tak sarung kula sing gedhe niku tak jajan. Kok sing kaitan go salat kan saiki kita jajan. Kenapa betul tiba? Ya mergo mulai pangeran, butuhku suwan niku pangeran mau salat tok. Salat ku butuhe banyu. Banyu kaitane mbek tiba. Dadi aku nggo tiba tok mergo butuhku ning alat mau. So kok betul dong, sekarang aku mau cerita, nak saya tak jahit. Ya itu, minggat di hutan terus dia ngarang Ihya, ngarang Minhajul Abidin. Semua kitabnya beliau itu dikarang di hutan. Tapi hebatnya beliau meskipun ngarangin di hutan, beliau tetap ngarang muamalah bil khalqi. Misalnya kalau sama istri baiknya kayak apa, nak ketemu santri kayak apa. Maksud dia ya bilang, nabi santri sing apik, sing halus, bojo sing halus. Jadi dia ngalas, urusan mbek wong. Tapi dia tetap ngomong begitu. Ya kan lucu tuh. Nah, sebenarnya dia minggat di alas itu trauma. Ini kalau nanti jadi tonton mriki, beliau sempat iktikaf ning Masjid Aqsa. Tapi dia rektor populer sekali. Pas iktikaf ning Masjid Aqsa, dia enggak ada yang tahu kalau dia Imam Ghazali. Ya namanya wong saleh kan iktikaf itu ning masjid kan orang ini klub, dia tetap ning masjid. Kan gak mungkin dia ning nggon wisata. Bareng pas dia bebo melok ngaji, pokoke kepen dadi wong awam. Ternyata si ustadznya yang mulang itu dia muni Qolal Ghazali. Sedikit-sedikit nyebut Qolal apa? Itu Imam Ghazali ada di situ. Wah, meriang deh. Wah, nak aku itikaf ning kene suwe konangan aku Imam Ghazali bar terus minggat lagi. Jadi dia minggat di hutan sebenarnya dari beberapa pilihan. Berkali-kali dia minggat di masjid. Ternyata guru-guru di situ pegangannya kolal.
Nang kula sak kula nate ngalami bolak-balik. Kula biasa nganti sak nitong pasar. Kan iki Nur Salim lho sing alim jenenge Gus Ban. Jenengan kenal iki kok itu kula. Waduh. Wah, makane. Iki ngertos tak ngono ya. Lah jenengan apa are waduh. Jenengan kok aneh-aneh mboten urusan kula. Karena saya memang nggak pernah pidato, hingga detik ini nggak pernah pidato. Saya berkali-kali. Nganti saat ini sering kalau badhe teng sarang, itu kan sering ngebis, sering gue mobil, sering pas ngebis sering diceritain. Anak gue harus sekolah teng sarang, pun alia, ya alhamdulillah pun ngalim dia meninggal. Padahal gurunya itu saya. Pas saya ke situ tuh mau mulang. Bareng pas jalan dia mau ke madrasah, bareng belajar apa itu budi, badhe di madrasah. Bareng ketemu anak-anaknya dan YouTube pulang. Masuk ini Gus Bat, kasus tinggal. Wah makanya itu saat saya aja ngalamin gitu, apalagi imam itu. Gus, itu tidak ada yang kenal di Palestina. Semua kenal Kolal Ghazali, tidak tahu orangnya. Gak ngerti orangnya sedang itikaf. Ya wudhu, secara saya turun isor beduk lah kemulan terus ngerti. Wah, secara saya ini. Nah ini hanya amar sepanjang ini. Oh orangnya aman, kowe ora bodoh, pancen bodoh tenan. Kula nu de kanca niki kisahnya. Kula nu de kanca nu mulai mondok nu puluhan tahun kalian kula. Dulu orang alim, mergo senengane dukun, beda senengane apa? Dukun. Orang alim, nanti saiki nyai orang alim jadi tetep orang alim. Iku tiap ana wong takon, sajane kula ya iso, tapi wedi riya jadi ben dijawab Gus Ba. Kok mulai kurang ajar. Ya gara pertanyaan angel-angel jeneng. Jadi kula ge saged, tapi timbang kula kuwatir riya, pamer iki kesane dijawab Gus Ba mawon. Lu nganti saiki citrane dadi ikhlas. Gara-gara mulai kurang ajar. Santri ku ada. Tapi isane paling maca takrim, ngertakoke hukum wis bulet tidak wis ra iso. Ana ra iso sombongane gak tuan aku. Niki Gus badhe tak anglet. Jadi kula nggih saged wedi napa? Riya. Kurang ajar. Lah maca sak kelas yo wani mawon bae kula. Wah, nganti saya. Sing salam tablek yo Dek, sing mulya yo Dek. Wani saiki mumate nang ngelem. Insyaallah tiang kok ikhlas ngoten Gus. Matur nuwun. Ikhlas buamu. Buento. Jadi kita warai, kita bodoh kita ketemu bodoh dari saja di kulo tak. Kita mesti pak. Gimana? Semaan yang ngono kan misalnya rapatilanya. Kulo mau coba mas Dajud mawon. Mau semak wong bulat tenan bener. Paham ya? Jadi ini kulo peringatan jenengan. Jadi nak sampean kenal tiang niati silaturahim. Silaturahim bagian dari sunnah Rasulillah. Tapi nak ra kenal wong niati ngilangi hasud drengki gedeng. Mergo wong drengki gedeng hasud mesti krana nah. Jadi agama itu senangannya melihat dua sisi yang baik semua. Nak kenal niati silaturahim, nak ra kenal niati ngilangi sifat kebencian. Karena orang itu bisa benci, hasud, tomak kalau nah ini Imam Syafi'i itu lucu. Saya berkali-kali punya kitab yang Durrus Syafi'i. Itu hanya nasihat-nasihatnya Imam Syafi'i. Nak nasihati dipek menangi dhewe. Mau rata-rata ulama iki kados kula ngene. Iki cangkeme elek-elek tapi apik. Ana muridé cerita. Ya Imam Syafi'i, saya ini punya tonggo gedeng kula sepundi. Man asa ilaika faqat atlakoka. Wong ngeleki kowe malah enak to kowe bebas. Ora ngara utang kowe, misale kowe nggo mobil mbok selip yo pantes wong wong ora seneng ku. Misale kowe digawe ra pokoke berkat yo pantes wong wong ora seneng. Terus wong sampe nak ngomong penak. Saya tahu apa lafalnya. Man asa ilaika faqat atlakoka. Wong elek mbek kowe ku merdekakno kowe. Iya lah, misalnya gue ketemu aku gue mobil gak gue dikira pantas masuk gue Gus Ba dideki. Misalnya aku masih ada motor Mustafa Kuduana sepanjang ben tetep tak deki tuh Mustafa makhluk iki aku kenal. Tapi nak Mustafa terkenal tukang ngrasani kula ngelek-ngelek kok solid mereka. Lagi Imam Syafi'i nak ketika ada sepeda. Man asa ilaika faqat atlaqa wong ngeleki kowe malah kalau ke wong kiai apal Quran atau kiai kan rata-rata ono sing gedeng malah penak to bebas jambatan. Nah, lah nek sing apik iku lho, sing apik iku ya dibagusi. Bagusi wong perintah Kanjeng. Apik sedanten, ya apik kabeh, menyang pangeran gawe ku apik kabeh. Cuma kowe utekem iso nampa ta ora. Terus muridé antal imam jenengan imam tenan. Lah kula nganggo mantap sing ngoten ngono. Pokoke enak. Nanya ditakdir kenal, misalnya kalau Mustafa nek ditakdir kenal, anggap ae silaturahim. Nah sing ditakdir kenal ngilangno visa.
Karena kalau tidak kenal itu tidak ada toma, tidak ada hasud, tidak ada memperbudak. Ini podo enak, pun aja itu jenenge sujud. Ini jenenge sujud. Tunduk mbek kabeh kersane pengen. Misalnya kita bojo sudah ya enak, kena arah harmonis pantas mergo bojom ju. Bojom harmonis ora mbok lus-lus kan gak pantas. Mun bojo kula nganti saiki arep-arep kula ngamuk. Perkarane nggih ngoten. Kula jajal, semua mau jenengan kepen mbok wales ora mbok wales, malah enak ta mbakmu. Aku nak arane mah yo terus pantas. Orang ngekek yo pantas, ngomong ngekek wong ngamuk. Jadi ajane gampang urip kowe terkenal di bojo judes, cara jarang goncekan, jarang harmonis, tangga maklumi. Mesti nyalano bojo, penak gitu bojo judes. Cara kowe rapati napa kowe mesti wong nyalano bojo. Kowe di bojo ramah lupa nabian, kelaparan mesti wong nyalano kowe kabeh. Wong bojo apike ngono dibaro kelas. Jadi kan ana pada piwak sapi judes yo oke. Apik yo. Kowe ulama tenan. Aku lho cek eling kata-katane. Man asa ilaika faqat atlaqaka. Wong sing eleki kowe berarti bebasno kowe. Bebas tenan. Wong tukang ngrasani kowe elek kowe ketemu ning jualan cek apa solid kan diame. Kono yo maklumi. Perkarane jen musuhe. Wah kowe damai. Aku lho duwe kata-kata Durrus Syafi'i. Terus Imam Syafi'i lucu nggih, Pak. Niki sing kanggo hafal Quran. Agar bunyi mau Quran khatam. Jadi lu hebat Imam Syafi'i di Gus Dur. Nah Gus Dur tak kau Gus, ada ini orang rasional, kenapa kok sering ning kuburan? Habis sama orang hidup ditipu melulu. Dari konconan wong urip bentuk bodoni wae. Nah orang mati kan sudah tidak bisa apa? Menipu. Ibu yang ada Gus Dur. Jadi Gus kenapa sering ke kuburan? Habis dengan orang hidup sering apa? Ditipu. Nah Imam Syafi'i walian. Tiap malam tuh khatam Quran. Itu Imam Syafi'i sudah gitu itu masih kalah dengan Imam Bukhari. Imam Bukhari itu kalau pagi itu khatam sampai jam 4. Malamnya bayi khatam lagi sampai subuh. Jadi satu hari dua. Jadi kalau ditanya kenapa Imam Syafi'i engkau kok bisa khatam Quran tiap malam dan penuh? Lah iya jagungan sampai wong sing tak senengi wae asik. Jagungan mbek menungso sing pinter wae asik. Pemenang iki jagungan mbek pangeran. Dimang jagungan mbek makhluk, aduk jagungan mbek napa? Pangeran. Jadi dia ya asik saja. Dan dia dengan penuh ta'adzuz. Ta'adzuz itu angkuh tapi benar. Kalau bahasa Arab itu ya kalau sombong itu takabur. Tapi kalau sombong tapi benar namanya ta'adzuz. Namanya ta'adzuz. Jadi kalau sombong benar namanya ta'adzuz. Dari Imam Syafi'i, "U'izzu nafsi an ayatakallama bi makhluqin." Saya ini menghormati diri saya. Kalau saya bisa jagungan dengan Allah, ngapain jagungan sama makhluk? Jadi tiap ngaji kok eling penjagaan Mustafa. Makhluk enceng. Mau Quran meneh. Cale kangen bojo anak, makhluk terus no. Sampai dia ringan baca Quran khatam karena dia mikir daripada jagungan mbek makhluk ora jelas. Ada jagungan mbek sinten? Allah Subhanahu wa ta'ala. Ulama dulu itu tertanam ini namanya mikir. Dia sudah tertanam mikir. Sama seperti Sayyid Zainal Abidin itu pernah dia sholat terus rumahnya itu roboh, kebakar. Ketika kebakar orang teriak-teriak, ya Sayyid Zainal Abidin, rumah Anda ini terbakar. Dia sholat asbab. Sampai orang memadamkan api, bajunya mulai kena api itu dia masih sholat. Ketika ditanya, apa tadi Anda merasa ada api? Tidak, saya tidak merasa ada apa-apa. Kenapa Anda tidak merasa apa-apa? Saya sedang asik dengan Tuhan. Tapi tadi ada api, masih menakutkan murka Tuhan. Aku kena geni paling mati, nah kena murkane pangeran. Gak barbar nganti dunia nopo. Itu orang dulu. Jadi orang-orang dulu itu memang wakorofikal hatinya sudah tertanam begitu. Tidak sekedar sholat rutinitas. Tidak sekedar. Memang mereka sudah punya prinsip bahwa kebutuhannya kepada Allah itu hebat. Sampai Imam Syafi'i itu janggal. Mau kok asik jagoan mbek makhluk itu maunya apa? Itu dia asik. Tiap malam baca Quran khatam. Terus pagi biasanya orang mriki 7:30 baru ngajar. Ngajar sama muridnya namanya Imam Muzani, Imam Buaiti sama Imam Rafi. Kalau ngajar beliau Imam Rafi bagian nulis, terus Imam Buaiti itu teman berpikirnya. Sama Ahmad bin Hambal, itu termasuk ngaji. Ya ngaji aja, ditanya. Paham gitu. Terus ini pentingnya mikir. Nah itu sujud namanya. Dia sudah tahu. Kan kita misalnya sampai takut pengiran iso jawab. Mungkin nak sholat piro? Napa susuk 10 menit. Nah jagungan paling cepat. Setengah jam itu. Apa lebih asik kamu jagungan sama si A si B ketimbang sama saya? Kena iso jawab. Misalnya Allah tanya, mungkin nak sholat pas susuk kira menit, 10 menit. Tapi nak gue jagungan Mbak Fuadin paling cepat piro? Setengah jam. Apa betul Fuadin lebih penting ketimbang saya? Lebih asik ketimbang saya?
Kowe nek iso jawab ketok kan. Enggak bisa kan? Mulane kula paling pede ki pas ngaji, kan mulang pangeran, nerangno pangeran. Mulane kula ora sisape. Ini penting kalau aturakan biar sampean itu tidak terjebak. Jadi ini masalah prinsipnya orang alim. Biar sampean tahu khas-khasnya orang alim. Banyak orang yang protes, Gus, kenapa jenengan kalau pas ngaji asik nak ditamoni ra asik. Cangkemmu ya beda, ngaji mesti bener yo. Nampa tamu ra mesti napa? Bener. Kecuali tamune itu ya itu tadi nak tepaan takdir ya enggak apa-apa. Pak Guru ini maling. Ini penting kalau aturakan. Jadi nak sampean ditakdir kenal, niati silaturahim. Nak ora kenal, ngilangkan kebencian, ngilangkan tomak, ngilangkan peleceh. Terutama tomak, itu paling berat ngadepi wong. Kulo sering berkali-kali bina santri-santri kulo. Gus, nak kancanan wong sugih rawan tomak, nak kancanan wong ayu rawan syahwat. Iya kancanan wong larat lawan melecehkan. Lha nggih, sampean ketemu wong ayu rawan salah, kuwatir syahwat, kuwatir selingkuh, kuwatir macam-macam. Kenal wong sugih rawan tomak, kenal wong elek padha wae rawan ngenyek. Elek untune metu kere. Padha wae ngenyek dosa. Utawa ketemu santri melarat rawan bobot budak. Menjadi candu alam nganti rupane ra rupa wong. Kiyaine men ngongkon mergawe ngacono duwe. Lho tak dalamku ganteng-ganteng, sampai tak dalamku sing itu ya perkara niku jarang ngongkon. Kulo sering ngomong ke bojo kula. Urip ning donya coba dari Quran liya bluakum. Kenal wong ayu rawan syahwat, kenal wong elek rawan ngenyek. Kenal wong sugih rawan tomak, kenal wong kere rawan melecehkan atau memperbudak. Sama ini jenis liya bluakum kabeh ku coba. Kenal pangeran kan rawan apa kan? Lan bener Imam Syafi'i, kalau saya bisa kenalan dengan Tuhan dan asik dengan Tuhan, ngapain asik dengan yang lain? Angger eling ngoten niku ape lainane Qur'ane ra sido. Dua jam nganti khatam. Nah, sampeyan kan khatam perkara nganyahno kok nek semaan ben lancar iku perkara Nah, iku order urusan apa? Ya tapi luwe apik dibanding hafal Quran. Tapi ora level wis ulama ngoten-ngoten niku mboten. Lah muga-muga disepuro pangeran anane niku. Mun kula terusno ya. Wah, muga-muga ya anak sujud ora geblak wah bahaya tenan. Wah, ketemu golek ketemu pangeran pas ketemu malam ini naudzubillah napa? Ninggal wayah. Faya qulu ayuhan nas lahiqat kullu umatin bima kana ta'bud wa baqitum antum. Fala yukallimuhu yawma idzin sapa ilal anbiya ora dawuh pangeran yawma idzin al anbiya faya quluna farokna nas fid dunya wa nahnu kunna ila subatihi. Farok namun misai kita farokonan nas. To farok namun misai kita ana saya manusa fid dunya ing dalem dunya. Wa nahnu te kita kunna ana kita ila subatihi maring ngancane manusa fa ing dalem dunya ahwaji kulo butuh. Lasikot wis metu sapa kulo umatin bima kana tabut. Dan iki wa nahnu te kita nang tadiru ngenteni kita robana ing pengiran kita ala dikuna nabut. Supaya kulo mongko dawuh sapa Allah ana rabbukum. Aku lho pengiranem sing mbok enteni. Supaya kulo nah mongko padha ngucap sapa mukmin sing kidul-kidul wong sing ora pahaman. Nauzubillahi napa? Sing karo lucu lho. Malah disampai masyaallah wis. Kulo maca hadis iki mriyang kan. Iki piye nak santri kudu ngene. Pas kangen pangeran pas ketemu malam ini napa? Nauzubillahi napa? Masyaallah. Kedunya ning dunya ingat subhanallah pas ketemu pangeran ini napa? Nauzubillahi napa? Saya kulo mengko dawuh sapa Allah taala ngene. Hal benakum wa benawa ayatun ta'rifuna biya. Iki ape pangeran cek takok. Kowe be Allah cara ketemu iso niteni cek. Tapi jawabe nek saya kulo nang ambe saged. Lah mau apa nyatane ora iso. Mau kan ra iso to, tapi tetep saiki mriki saya kulo nang apa? Nah, fayuk syafu an sakin. Niku yauma yuksafu an saqi wa yata'una ila sujudi fala yastaq. Faisaku maka den buka apa an saking satir, saking hijab. Bareng hijabe dibuka terus kenal Allah tenan, fayakhiruna sujadan ajmaun. Wong mukmin iso sujud. Wala yaqalan ora kari sapa ahadun wong suci kana kang ana sapa ahad sajada sujud sapa ahad di dunya, tapi oleh sujud sumatan krana pamer. Wala riya'an lan ora krana riya' wala nifakon. Wong sene donya sujude mok krana pamer, riya', munafik. Ila sara kecuali dadi pozoru gegere wong iku topon dadi sak blabak wahidan kang siji kunceng glegere. Kulama arada ayat sudah qara ala qofa. Siap ape sujud malah dikangkang malah terus geblak. Bareng geblak wis bukti sujud ra bener diangkut malaikat jeblokno napa? Neraka. Kala. Mboten iki tenan iki. Ora samriyang, wis saiki sujude dibeneri. Urung maksude urung terlambat. Iki jenenge biduan to jenenge donya to. Maksudnya kira orang-orang maksa, orang apa? Tenang ya, tapi mas dadani orang kok meriang saiki.
Priange sok ben ae saiki tenang ae. Ya ditoto ae saiki sujude napa? Surah Sumayur yarfa birrona wa musiuna wa qad adana fi suratil latiran. Fayaqulu ana rabbukum fayaqulu na'am anta rabbuna salasa napa? Marra. Kula waca sing alinea kedua sing niku sing seru-seru. Niki sing bakat. Haddatsana Abu Quraib qala haddatsana Abdurrahman al-Muharibi an Ismail bin Rafi al-Madani an Yazid bin Abi Ziyad an Rasulullah bin Ansar an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu qala yaqulu ngalap sapa Allah taala lil madzlum min az-zalim wong sing dizalimi dikai hak menuntut sing mendolimi hatta idza lam yaqab tabiatin atin ka hatin ja'ala wa malakan malaka surat uzair fatat qala fa ja'ala wa malakan ala surat isa fatat tabauna sura Kemana ada munadin asma'al qolaika kulam faqola ala liyal haqqul umatin bi alihatihim wa ma kanu ya'buduna min dunillah fala yabqa ahadun kana ya'budu min dunillah syai'an illa musilalahu alihatu binalih jadi misalnya sing sumeneng dhuwit ya dhuwit udah di pangeran sing seneng wong wedok sawangane dadi pangeran terus sing tau disembah sing didewa-dewano ning donya sumakodat hum ilan hatta idza lam yaqqa ilal mukminun. Mok karek wong mukmin, fihim al munafiqun. Tapi sebagian orang mukmin ana sing mentale munafik. Qala ta'ala ya ayuhan nas zahaban nas. Manusa kok ijek ning kene wae zahaban nas wong wis do mire. Ilhaqu bi alihatikum ma kuntum ta'budun kono nyusul pangeran sing mbok sembah. Fayaquluna wa malana ilahun illallah. Mboten Gusti kula ngenteni apa tok wong pangeran kula namung Allah. Wa ma kunna na'budu ilahan ghairahu. Kula namung nyembah jenengan. Wa Allah sabbatahum. Semaya kon misalnya terus alhiku bi aliyatikum pangeran gak ngakoni tapi jadi kowe ngeklaim nyembah Allah tapi Allah gak ngakon wah ya repot tenan alhiku bi aliyatikum wa makun fayaqul kal bainakum wa baina rabbikum min ayatin ta'rifuna hada kowe roh misale pangeran muncul tak kowe kenal fayaquluna napa nam kowe kenal Gusti fayatajalla lahum mongko pangeran muncul lahum min azamati sange sifat ague ma ya'rifunahu annahu rabb fayakhiruna lahu sujadan ala wujuhihim wong mukmin tenan iso sujud nganti sungkem ning pangeran, nganti sungkem ning pangeran, nganti sungkem ning pangeran, nganti sungkem ning pangeran.